Saluton, limbomemuloj. Antaŭ komenci, lasu al mi fari anonceton en angla kaj hispana por neesperantistoj. Hello, language lovers. This video is in Esperanto. Please, if you don't know, activate the subtitles. Hola, amantes de los idiomas. Este video es en Esperanto. Por favor, si no saben, activen los subtítulos. Y recuerden, aquí les dejo un video de cómo usarlos. Do, ni komencas. Kial mi decidis lerni Esperanto? Do por komenci Esperanto probable estas unu aŭ eble la plej unika lingvo, laŭ la opinio de alia, ne la mia, kiun mi lernis. Kaj probable ĝi estas la plej polemika lingvo, eble escepte la kataluna, inter mia repertuaro. Tio estas ĉar Esperanto estas artefarita lingvo. Ĝi estis inventita en 1887 de Ludovico Lazaro Zamenhof, pli konata kiel Lolo Zamenhof, pola okulisto. El donante origine la lingvon kiel internacia lingvo, Zamenhof usis la pseudonimon de Doktoro Esperanto, kaj la lingvo akiris popularecon kun tiu nomo anstataŭe. Nuntempe ekzistas esperantistoj tra la tuta mondo, kaj per interreto estas sufiĉe facile trovi ilin. Ĝi estis precipe konata ĉar ĝi estis kreita por esti la ponto inter kulturoj kaj kun espero, sekve parte la hazarda nomo de la lingvo, de alporti ian pacon inter ĉiuj. Kvankam ĉi tio estas vera, tio ne estas la kompleta historio kaj disvolviĝo de la lingvo. Bedaŭrinde estas multaj miskomprenoj pri la lingvo. Ekzemple ke estas naive kaj sencele revi pri espero per la lingvo, aŭ tiuj kiuj kredas ke la lingvo estas morta, aŭ ke ĉi tio estas artefarita lingvo kaj do ĝi ne havas denaskajn parolantoj nek kulturan fonon por subteni ĝin, do estas sencele lerni ĝin. Aunque la angla sufiĉas por esti lingua franca, kaj Esperanto estas tute tempoperdo. Bedaŭrinde por ĉi tiuj personoj, ĉar ili efektive diras aferojn pri kiuj ili ne scias, kaj feliĉe por lingvaj entuziasmuloj, Esperanto estas tre aktiva lingvo, kaj ĝi fariĝis eĉ pli aktiva en la lastaj jardekoj, dankon multe al la tutmondiĝo kaj interreto. Persone mi ne pensas ke Esperanto alportos pacon nek estos la lingua franca de la mondo. Ne ĉar mi ne volas, sed ĉar tio estas ege komplika. Sed estas false, ke ĝi estas mortita, kaj ke ne ekzistas denaskuloj, nek kulturo malaŭtaŭ ĝi, kaj plejparte, ke ĝi definitive tute ne estas tempoperdo. Esperanto estas unu el la plej gravaj lingvoj en mia vivo. Uno el ĝiaj kontribuoj estas ke ĝi helpis al mi lerni aliajn lingvojn, danke al ĝiaj simplaj gramatiko kaj vortprovizo, kiuj esence helpis min organizi mian cerbon kaj mian lernadon por faciligi la akiron de aliaj lingvoj. Precipe tiuj, kiuj servis kiel bazo por la lingvo, precipe indo-eŭropaj lingvoj. Tio ne nepre signifas ke Esperanto ne povas helpi vin kun aliaj ne-indo-eŭropaj lingvoj. La proceso de lernado de la lingvo ankoraŭ havas grandegan efikon, sendepende. Due, Esperanto estas unu el la tre malmultaj lingvoj kiu esence funkcias kiel kuniĝo de diverspecaj homoj, kaj pensmanieroj, kaj kulturoj. Estos tre strange trovi komunumoj en la mondo kie la angla lingvo kaj nur tie, kie la angla lingvo servas kiel celon por ĝia uzo por amikiĝi, aŭ fari konferencon aŭ fari kongreson aŭ eventojn nur por la lingvo. La angla tre malverŝajne estas uzata por tiaj aferoj. Ĝi plejparte estas ilo, ne la celo per si mem. Kaj ĝi jam reprezentas tre evidentan denaskan kulturon. Ci anglan ne necese invitas al aliaj por amikiĝi nur tiel. Sed kun Esperanto ofte jes. Aliaj lingvoj eble kunigos homojn, sed kutime ili reprezentos specifan kulturon, kaj ne nepre estu malferma al homoj de aliaj kulturoj. Esperanto ne zorgas pri tio. Ĝi ne malpermesas al vi uzi ĝin, kaj ĝi apartenas al ĉiuj, kiuj volas havi ĝin kiel lingvon. Mi povus diri ke tio, kiu mankas al Esperanto, estas prestiĝo. Do, mi invitas vin provi se vi volas, por ŝanĝi tion. Nun, kiel mi malkovris Esperanton? Vi eble demandos. La unua fojo okazis antaŭ multaj jaroj, kiam mi spektis dokumentan filmon en televido. Tiam estis la unua fojo ke mi aŭdis ion pri ĝi.
En tiu momento mi sentis che la enhavo estis interesa kaj nur tio. Jaroj poste, kiam mi komencis mian poliglotan aventuron, mi vidis afiŝon en mia universitato, kie ili ofertis senpaĝajn kursojn de Esperanto kaj mi pensis kial ne. Kaj kompreneble mi okupiĝis pri la lingvo. Ĝis mi efektive ĉeestis Esperantan kongreson, mi vere regis la lingvon. Mi povis multkompreni, sed miaj kapabloj estis pasivaj. Post semajno de la kongreso, pli malpli, mi povis paroli la lingvon. Mi nur bezonis etan puŝon. Poste mi ekis mian aventuron vojaĝante ĉirkaŭ la mondo, kaj Esperanto efektive estis tre utila. Ĉi tio ne estos la lasta video pri Esperanto. Ĉi tio estas nur parto de la serio de kial mi lernis specifajn lingvojn. Post kiam mi finos ilin, mi faros novan serion pri ĉiu lingvo konkrete, plejparte pri ĝiaj gramatiko kaj vortprovizo kaj ĝiaj apartaĵoj. Do ĝis tiam mi enprofundiĝos en Esperanto. Do nuntempe ĉio estas. Ne forgesu ŝati ĉi tiun videon, disvastigi ĝin kaj aboniĝi se vi ankoraŭ ne faras. Ĝis revido en la sekva video kun alia